بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тховсалера вай тема вайга дукха деш долу хаттарх хьокъехь хир ду. Мархи беттаца связанный дацахь. Хьо Европе Ӏаш болчу наха шайн лулахочун хьакъ дӀадала дезий, и керста валахь? Я цунна хьакъ да дац? Бусулба стага шен бусулба вешица лулахь Ӏаш волчу бен дац и хьакъ, я бусулба, керста ца бохуш, лулахо хилчахьана цунна хьакъ ду? Иштта хаттар ду кхин. Бусулба волуш волу стаг бусулба зудчунна тӀехьаьжна хӀорма бусулба адамах тера а волуш волу, духарца хуьлийла иза, я мажца хуьлийла иза, цунна лулахь Ӏаш волуш волу керста стагана и шен лулахо бусулба стаг зудчуьнций мах бу цо хадош бусулба нехан в общем. Нагахь санна иза кӀеда валахь, дика валахь, гӀиллакхе валахь, тешнабехке вацахь, ямарта вацахь, цӀано ларъеш валахь, оцу стеган поведениций оцу керста волуш волу лулахочо бусулба дин мах бу хадош. Андалус олуш йолу пачхьалкха бусулба нах тӀом ца беш, цига йохка-эцар лелош болуш болчу наха цигахь бухахь гайтина долу гӀиллакх бахьанехь, цу бухахь болуш болчу наха бусулба дин тӀелаьцна боху. Уьш тешаме хилар, ямарта ца хилар, йохка-эцар тӀехь цара цхьа а Ӏехош ца хилар. Бусулба ву бохуш волу стаг шен лулахочун новкъа хир елахь, хир елахь яцахь, шен чуьра мусор, шена чуьра хьожа дӀаяьллачарний ара а яьккхина, подъезде шена охьайуьллуш волу стаг вац, иза хаза нехан санна доккха зулам деш ву. Хуьлийла иза шен цӀахь бусулба нахана юкъахь, хуьлийла керста нахана юкъахь, башхалла яц. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имама Бухарис, Муслимс хьахийна долу хьадис юкъахь ду иза. «لا يدخل الجنة», ялсаманин чу гӀур ма вац, ладогӀалаш, «من لا يأمن جاره بوائقه». Лулахо шен лулахочун зенах, зуламах, цо шена цхьа бала барх кхоьруш Ӏаш вуй, хьан лулахо хьоьх даим ийзалуш, кхоьруш, я АллахӀ, тахана хӀун до теша цо суна? ХӀинца хӀун зулам до теша цо? ХӀинца хӀун бохам бохьу теша цо? Бохуш, хьан лулахо хьоьх даим ийзалуш, ларлуш, кхоьруш Ӏаш вуй, хьо ялсамане гӀур вац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслимс дийцина хьадис ду. Мел боккха кхерам бу и, буй? Кхечу хьадисехь боху Пайхамар: «Кхузза дуй бууш, валлахӀи, ла юъмин». Ша хи Ӏаьттачохь Пайхамар: «ВаллахӀи, ла юъмин, валлахӀи, ла юъмин». Кхузза аьлла боху Пайхамар. АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, АллахӀах тешаш ма вац аьлла, кхузза элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо кхузза и олуш гича, уллехь хойшина Ӏаш болу сахьабаша хаьттира боху: «Я РасулаллахӀ, ман, ман, я РасулаллахӀ? Мила ву иза Делах ца тешаш верг, оцу кепара ахь тӀе чӀагӀдеш олуш верг?» Хьажалаш. «جار لا يأمن جاره بوائقه», хӀокхахь боху иза. Шен лулахо шен зех, зуламах даим кхоьруш Ӏаш верг, и Делах тешаш ма вац боху. Кху Европехь хийлаза, хийлаза масалш ду. Лулахочо шен лулахь Ӏаш волу бусулба стаг, цуьнан гӀиллакх, цуьнан гӀуллакх, цуьнан цӀано, цуьнан оьзда хилар, цуьнан тешаме хилар бахьана хилла, бусулба дин тӀелаьцна. Мел дукха ю хаьа шуна меттигаш? Шу лаха дуьйладеш карайна шу. Иштта оцу кеппара оцу хьайн лулахь Ӏаш волуш волчу бусулба стагана бусулба дин тӀелаца некъ боьхкуш ву хьо. Хьайн оьзда воцуш хиларца, хьо цуьнан зуламе хиларца, цуьнан некъ боьхкуш ву хьо. Хьажалаш. Вай АллахӀо социальный кхоьллина ду кху дуьнен чохь. Бусулба нах уьш социальный бу, социальный бохург ду, хьой санна долуш долу, кхидолу адамашций ваза хууш хила везаш ву хьо, везаш хила везаш ву хьо, везаш хила везаш ву хьо цаьрца, ларам болуш хила везаш ву хьо цаьрца, гӀиллакх-гӀуллакх долуш хила везаш ву хьо цаьрца, царна хьайгара зе долуьйтуш хила везаш вац хьо пайда бен. Хьо АллахӀан мел чӀогӀа дика лай валахь, хьо хьайн лулахь, хьайн кулахь зуламе а, бале а ваьлла, хьайн моттций, хьайн гӀиллакхций, хьайн лелош долу хӀуманций хьо бале ваьлла вуй? ХӀун боху хьажийша пайхамар? دخل النار. من أسباب دخول النار أذية جيرانه. Хьо жоьжахати чу вахар бахьана хила йиш йолуш ду хьуна хьайн лулахочунна ахь деш долу зе. Вежарий, шен лулахочунна зе дар иза инзаре доккха хӀума ду шуна. Хьайн лулахочун метте парковка дӀахӀиттош, хьайн лулахочунна лаьтташ йолу машен, хьайн машен уллехь лаьтташ йолу машен тӀе цунна хьайн неӀ тӀеетташ. Мусор охьахуьйсуш цу неӀаре, я муьлхха а хьайн лулахочунна деш долуш долу зе, оцу хьайн лулахочуьнца хьо вон хилар аьлла догӀуш ду шуна. Оцу тӀехь мел волчо, хӀокхо шен бала дӀабийча, оцу тӀехь мел волчо олу: Делан неӀалт хилла оцу хьан лулахочунна, хьо тахана ара а ваьккхина, хӀокху новкъа тӀехь Ӏуьттуш волу. Хьан ма дийдиг ду-кх иза? Шен чуьра мел волу салпа а лаьцна, новкъа ваьлла, новкъа Ӏийр ма вац стаг, шен чохь Ӏа жимма таро елла. Оцу кепара цу хьол тӀе ваккхар доккха ма дай стаг. ТӀаккха цо дӀадуьйцуш хилар кхин дан хӀума ца хилла, гӀаддайна, валлахӀи, оцу лулахочо ша вита а ца витина, ара ма ваьлла ша кху новкъа. Дан хӀума ца хилла. ТӀехь мел волчо тӀаккха хӀокхо аьлча, неӀалт олуш хилар цо. Цо неӀалт аьлча, цхьамма а аьлча, шимма а аьлча, кхомма а аьлча, иза доӀа ду уже. Проклятие ю вукху стагана хуьлуш хӀокхара, тӀехь мел волчо цунна деш доӀа неӀалт. Хьакъ дош олуш ду иза? Хьажалаш, вежарий. Адаманна неӀалт Делан къинхетамах гена волийла бохург ду неӀалт. Нагахь санна оцу шена и доӀа кхечара деш верг хьакъ дош вуй, и хир цунна дуьйцуш ду и доӀа. Хьакъ дош даций цунна мел хӀокху дуьнен чохь мел болчу наха аьлча хуьлуш дац иза. Бакъо йоцуш де цхьана адаман неӀалт бахаро цунна цхьанний кепара деш зе дац шуна. Амма бакъо йоцуш цунна и деш дуй хӀокхахь санна, тӀаккха и неӀалт цунна доьдуш ду. Юха хӀун хуьлу? فجاء إليه جاره, и чуьра ша бахьанехь араваьлла волуш волу стаг оцу стагана тӀе а вогӀий, цуьнга олу боху: ارجع، لا ترى مني شيئا تكرهه. ХӀинцачул тӀаьхьа соьгара хьо реза воцуш хӀума гур дац хьуна. Хьайн Делан дуьхьа чу гӀахьара хьо юха. Делан неӀалт уже хилла хьан да ма доладелла, хӀокху стагана уже бала хила ма болабелла, хӀокхунна деш долу доӀа бахьанехь. ТӀаккха хьайн чу гӀахьара хьо, ша кхин хӀинцачул тӀаьхьа зе дийр дацара хьуна аьлла, цо дехар а до, юха чу воьду боху иза. ДоӀа инзаре доккха герз ду иза. Жабраил-малико пайхамаре: хьан лулахо, ва хьан лулахо, ва хьан лулахо хьакъ ларделахь. Цо и дукха чӀогӀа дийцара пайхамар боху, шена Жабраил-малико и шен лулахо дукха чӀогӀа вийцарна, ша велча шен исс оьцур ду ма моттара шена цо. Оццул чӀогӀа вийцира цо и лулахо ларвелахь, лулахо хьакъ доккха ду хьуна, зе ма делахь, зулам ма делахь, дика хилалахь, и дукха чӀогӀа вуьйцуша, валлахӀи, со велча сан исс эцна бу шу кхаьа, оцу хьол тӀе ваьккхина ша боху Жабраил. Оцу лулахочун хьакъ дуьйцуш, цуьнца мел дика хила везаш ву дуьйцуш. Лулахо и керста валахь, и бусулба валахь, и жуьгти валахь, вежарий, и жуьгти валахь даже. Цуьнца вон хила йиш яц, цунна зе дан йиш яц, цунна зулам дан йиш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахо жуьгти хилла аьлла ду хьадисашкахь. Оцу жуьгтичо хӀара пайхамар шена ца везарна, сатасале хьала а гӀоттий, цуьнан неӀаршка мусор юхкуш, цунна зе шега далуш долу зе дан гӀерташ. Цхьана дийнахь пайхамар ара волу боху, дац боху и зе. ХӀора Ӏуьйранна марзвелла пайхамар, цо охьайиллина мусор тӀехула ког баьккхина дӀаваха марзвелла волу, цхьана дийнахь ара ваьлча мусор, цо охьакхиссина долу зе, зулам дац боху неӀарехь. Ма Дела, хӀара лаа ма дац суна, хӀун ду теша олий, представьте, даимна шена зе деш волу стаг шена ца дича, цу неӀаре воьду боху пайхамар. ХӀун хилла, хӀумма а ца хилла? А вукхунна важа могуш воцуш хилла. Ша могуш воцуш ца хиллехь, кхидӀа и зулам дийр долуш ма вара иза. Цо юха шена и зулам ца дича, ван а веана, неӀаре а веана, цунах къа а хетта, Дала волий йойла хьуна аьлла шена доӀа дича, важа цецвелла, вай оццул шерашкахь аса шена оццул бала бинчу неӀаний, тахана ван а веана, сан бала а кхаьчна, суна тӀехӀоьттина хӀара стаг аьлла, оцу стага бусулба дин тӀелоцу боху. Вежарий, и ду иза. Оцу хьайна зе деш валахь, гуш дуй шуна, шайна зе деш волушшехь пайхамар дика хуьлуш хилла цуьнца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хьайна зе деш воцуш волу, хьайн лулахь Ӏар доцург, кхин хьайна цхьа а зе деш воцуш волу керста стаг, хьой бахьанехь оцу кепара холчу а хӀоттийна бусулба динах чам муха боккхур бу цунна? Иза инзаре ма ду. АллахӀ Дала лардойла вай. Кхечу хьадисехь ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره». Шоьх Делах, къематдийнах тешаш верг мила валахь, шен лулахочунна зе ма дойла цо. Шен лулахочунна зе ма дойла шу Делах, къематдийнах тешахь, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьо Делахий, къематдийнах кхоччуш тешаш вац боху маьӀна дац иза, хӀара хьайна хууш хьо цунна зе деш валахь. Дан йиш яц и. АллахӀ Дала массо а вочунах вай лардойла, АллахӀ Дала шен лулахь, кӀулахь а, Дела реза волчу кепара чекхдовла тавфикъ лойла массарна. АллахӀ Дала хӀара мархий бутт къобал бойла, тховса а кхозлагӀа терахьаш дӀадойла вай. والحمد لله رب العالمين.